Kha le tuni hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian Topa Jesu in minthanna ngah masa ta hen. Tuni in ah ka lungdam peuhmah in ah khangnote a deuh diak in ah 2021 sungah i lut zawh tun kha li bang hi ta in ah, kum thak tawh kisai in ah kei bang ka cidam mel lo, cidamna hoih pha mel lo ahih manin ah ka ngap zah in ah ka ngap thei lo in ah, a yang tu in ah hun beisate ka ngaihsut tak ciangin ah tuni zong ningkum bang hi leh maw, April kha zato ah ICU ah nasa takin ah na sa mahmah in ah i om laitak hi in ah, Topa in ah cidamna thupha hong pia in kum khat bang hong cing ta hi in ah, tun hun hoih hun pha pulpit luah thei ding in ah khangnote in ah deihsakna hong pia in ah ka angtang mahmah, ka lungdam mahmah hi. Hih Pasian thu tawh kisai hih bangin ah pulpit luah ding in ah ka ngah hong kigen tak ciangin ah ka lungsim sungah ka paina peuhpeuh ah zong Pasian kammal le Lai Siangtho kammal le i nuntakna, mihing nuntaknate sungah a thupina tampi takte ngaihsun khakha in ah, i nuntaknate sungah ngaihsun khakha in ah, tuate pen tuni in ah khangnote sungah zong gen thei ding ci in ah ka ngaihsutna tampi tak a na om khin ahi a. En tuate kawmkal lakah tuni in ah short speech sanggamnu Sasan in zong tampi tak gen in, i tampi tak ka cih ciangin ah tua i gen nop le i nuntaknate sungah a kitangsam mahmah honkhat gen ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi. Kei a din zong hong huh tuam hi ci in ah ka ngaihsun a. Tua tak ciangin ah Pasian in ah thupha hong pia in ah i nuntaknate i ngaihsut tak ciangin ah tuni in ah khangno itna pen thupi ka sa mahmah a, kei bang ka nuntakna sungah ka khangno lai teng le khangno i kicih lai zawk deuh teng pen bang hun teng hiam ci in ah ngaihsun kik maw? Ka ngaihsut hun om kik hi. Tua ka ngaihsutnate sungah ka kisik mahmah honkhat om thei ding hi in ah, nuam ka sak mahmah la honkhat om in ah i lak kik nop phial ci ni ei. Nuam lua i tak ciangah zang kik kik nuam ci dan maw? Tua dan khawng zong om in ah, tua tak ciangin ah a tangtung zo lo ci diam, i phak zawh loh, i lungkham mahmah, i ngaihsutsut laitakah a tangtung zo lo honkhat zong om in ah, tuate khawng i ngaihsutsut tak ciangin ah tuate kawmkal lakah Pasian in bangbang hi leh a guallel in hong koih lo in ah, hong nuaikiatsak lo in ah, a thanem dingin ah hong phal lo in ah, ama kha tha in, ahih kei leh ama i hong makaihna khat in ah, tua huang sung in ah hong kem den ahih manin ah, tuni in ah ka lungkia ngei lo in ah, ka sep khat peuhpeuh pen lungkia thei dingin ah dinmun tampi a om hangin ah, Pasian in hong nungtolhsak ngei lo in ah gualzawhna hong pia tawntung hi cih pen tuni in ah a masa in teci kong pang hi. Halleluiah. Tuni in ah den in ah i gen takin ah bangmah kicinna om lo hangin ah, ei thu um mite sungah a deuh diakin ah, kei bang a hampha mahmah pawl ka hi a, Zangkong bang pen 1992 kuma, 91, 92 kuma tungta ka hi ve. Tua lai-in ah bang Zomi huanthan government kumpi nasem ahi zongin ah, mihau ah a tengsuk ahi zongin ah, tua 92 kim bangin ah pen Zangkong i cih i khuapi limlim ah carol singing vak inah ka paina uah inn 46 Zomi cia a pasal ahih kei leh a zi zong tua cia a kihel thei, i maingap, i pal theihna ci ni, i hawh theihna, a kilut theihna pen inn 46 bek om ahi ve. 92 kum maw tua pen. 92 kum. Tua hi tak ciangah ka cihnopna den in a sang, ya, makaipa Biaksang Sangbawi inah a gen takinah i nuntakna khat pen tua hun lai le tu hun lai hong paito i tuah tak cianginah tun 92 le 2021 cih ento lehang pen kum tampi tak phata maw? Tuate sungah tuninah i om nading mun koisan hiam cih zong kigen thei lo kawmkal lakah hih America gam khawngah kimukha inah hih banginah biakpiakna nei khawm ahih kei leh hunte zang khawm cihte ei mimal innkuan bangkua ciatciat i nuntakna i ngaihsut tak cianginah nakpi takinah tua lam tawh kisai Pasian hong piak kalsuan zia tawh kisai inah lungdamna tampi tak om den hi. Gen zawh loh lungdamna tampi tak om den hi. Pawlkhat bang pen bel piang nai lo ding maw, nu le pate khawng kiteng nai lo ding. Inah tua banga i paitoh tak cianginah tun mi tampi kimu ta. Biaksang le Thawn le Siamte hong gen pak leng, amaute pen tua lai-inah neu thei mahmah lai-inah amau inn ka giah tak cianginah Thangno le Sangbawi mah zong phawk inah, a tua amaute mah bang dan dia tua tin kilum khawm in, tua amau lah i a ngal uh sang thei maw, a thau zen thei in i lupkhop tak cianga i bangci dia kisuakta mahmah hi inah, i ihmut khit tak cianga nuamtaka kilum khawm lelin i khanlawh bang cianga iah hih khawngah i ngaltak khawng pai maw, hih khawngah i hong kiphei kham khawng om inah, a suk pai khawng om inah, kikan bialbual inah, a hang tua pen ken nuamsa mahmah, phawk mahmah. Ei mi i omna pana a gamlapi taka khualzin inah, tua sanah i tate, ei bang ta kinei ta maw, ta kinei ta in, hiah Thangnote, cia hiah Mangpi zong hi ei. I Mangpi om van lo ia le. Mangpite pawl tawh pen bel kei, khut le khe khawng pen a kipai pelh denden khat hin mate. In amah zong a neu lai amaute hanginah ken i khatvei cianginah khualzin gamvak i tak ciang i lunglenna le i tate i ngaihna maw, i innkuante i ngaihnate nuamtuam in kimawlmawl khawm, kimawl pihpih in cih bang zah donginah amauten zong hong ngai mahmah inah, cin ka ngaihsut tak ciang tunah picingpi khat i hih takteh nakpi takinah tua amau tawh i kikholhna khat gen khawm nuam kha vat hi hang. Inah tuni ka thugen nop pen sawtpi peka ka gen nop khat hinah, hih ka thulu pen Lai Siangtho mun nih bek mah sim ning inah, ka thulu pen kum thak ni khawngah kisimsim khat hi in, kum lui le kum thak kikhen ciangah kisimsim deuh khat hi inah, tua hong sim dih ning ei. Korin nihna a lian 5 a neu 17, 17na ah hih kei Lai Siangtho tawi pen a kikhenna nung pawl hi in, tua ahih manin mi khat in Khazih sungah a om leh mi thak a suak hi. En in, a lui nate bei-in na khempeuh a thak a suak zo hi. Tu-in hih thu khempeuh Pasian kiang pan hi a, amah in Jesu Khazih tungtawnin amah le eite hong kilemsak pa ahi hi. Amah in tua kilemkikna nasep kote hong pia hi. Tua ciang sim ni inah, hih ka deihna pen a thak, a thak suahna, kithak suahna cih khat tua ka deihna bulpi hi. Tua tak cianginah, Johan, Lungdamna Johan a lian 4 a neu 24na ah i sim zel ahi. Pasian in kha ahi hi. Amah a biate in lungsim le thuman thutak tawh a bia ding uh hi, a ci hi. Pasian in kha ahi hi. Amah a biate in lungsim le thuman thutak tawh a bia ding uh hi. Hih cih, hih kammal Lai Siangtho mun nih siksan inah, thaksuahna cih thulu nei inah hanthotna tomno, thalakna tomno khat a nei hi ni. Thungetna khat nei ning. Topa Pasian, na kammal thuk tak mai ka nuntaknate sung uah ka zat theih dingun Topa nangman nong musak a, kote adinah Topa na hoihna ka muh semsemna uh ka nuntakna sung uah hong piang lai ding hun khempeuh ah Topa ka zat theih ngiatna dingun nangman tuni-in Topa genkhiat ding kammalte, na thu, na thuhoihte kote tungah khaici bang inah hong vawhin, nangma Kha Siangtho in kote lungtang sungah na hoihna, na kicinna, nangma kiang pana hong pokhia teltheihna, muhtheihna le ciapteh theihna thuphate hong ngahsak ta in ci-in Jesu na khut sungah apin thu kong ngen hi. Thu tuamtuam khawng gen zau leng, thugen ding tampi tak ka nei a ci ni. A zaknop kei phial zonginah khat veivei i khualzinna ahih kei leh i kalsuan zia khawng gen leng tangthu gen kibanginah, bangci zaknop mahmah thei in, i kilatna khawng zong tampi tak om inah, i nuih theihna khawng zong tampi tak om inah. Ayang tuninah ka lungsim sungah hih Lai Siangtho tawh kisai ka ngaihsut tak cianginah thaksuahna cih pen hih Lai Siangtho inah a luinate kikhel inah a thak a piang zo hi. A luinate i cih tak cianginah tuninah a picing mahmah nuntakna khat ahi ve. Thu a ngaihsun mahmah, thu a ngaihsun thei mahmah khinte i nuntakna ding i Lai Siangtho pian hong suak inah. Thu ngaihsun thei khol kei leng bel naupang, tua i ut bangbanga om lai, thu ngai leng hoih ding a, thu ngai kei leng hoih zaw ding hiam ci zong tel mel lo a biakinn sung i pai lai ci ni maw? In tua dan hi lo inah, hih pen i nuntakna mahmah Jesu biakpiakna lunggulh khin, biakpiakna nei khin, nei thei a a kikhel, ahih kei leh a kilamthak thei mite adinah nuntakna hi cih pen gen nuam hang. In tua san munah bang hiam cih leh khangno i cih pen, guai, i khangno hun i cih pen maw, hun sau het lo hi. I khang hun, no hun i cih pen, ei numei pasal bangin kituat leng nungak tangval dia i kithawi hun sung, i nungak hun sung, i tangval hun sung teng hi inah. A yang tua hun sung tengah i nuntakna pen zang khial leng kigamsia mahmah, kihamsia mahmah. Zang thei leng lah nop kisa mahmah. Dena ka gen takinah kei bang ka zatna hun hon khat nuamsa a ka om hun pen ka lak kik nop mahmah hun tampi tak om ahi ve. Tua daninah nopsakna i ngah theihna ding pen tua khangno hun sungah bangte nuam a, bangte la kik thei nuam i hiam cih leh, khatvei cianginah ci le sa inah, i kikholhpih luivak cih khawng, nasep khat peuhpeuh i sep cih khawng, tuate pen nuam i sak hun om ahi ve. A yang tuate pen kiphawk kik lo khol lo hi ei. Phawkna man hi khol lo hi ei. Gentehna inah, inn lam bang ci leng pen bel, tua ni in ah, lo kuan in ah, na sem in, bang ci lo kho in ah, tangmai ne in ah, nuamsa mahmah cih khawng pen, tua bel thu tuam khat. A iang tua kei gen nopte pen bang hiam cih leh, Pasian in ah i nuntakna sungah kilawm lopi a, kilawm kisa lopi a Pasian i khangno hun sungah i lungsim khat in phawk a, Pasian min phatna ahi zongin ah, Pasian thugenna ci ahi zongin ah, Pasian a dia i kipiakkhiatna, i nopsakna pen tua, tuni in ah, ei hi takah lo kho la hi lo, bang la khat la hi lo i tak ciangin ah, Pasian sunga nopsakna lamah deihtakin ah i tai ding cih, ka lungsim sungah hong lut mahmah hi. Bang hiam cih leh, Pasian thu thei in ah, Pasian thu mu in ah, Pasian sungah nopsakna, Kha Siangtho, tua i Lai Siangtho simna, Pasian in Kha hi, amah a bia mite in ah lungsim le thuman thutak tawh bia ding hi ci-in, tun en Pasian bia. Pasian bia i cih tak ciangin ah i lungsim khempeuh tawh kibia hi in ah, lungsim dang nei lo a, Pasian a dia i kipiakna sunga tua Pasian tawh i kizopna pen tua kana a nuam dang om lo hi ci a gen nuam ka hi. Halleluiah. Tua ahih manin tua i biak theih nadingin ah, Kha Siangtho i ngah theih nadingin ah, kipiak thuman thutak ci-in ah, kipiakkhiat. Nang Pasian mai-ah kipia nuam in, Pasian sungah suahtakna nei nuam in ah, guai suakta ding hi hang, suakta ding hi hang ci-in ah. A iang a suahtak ding ciang, hun hong kihong in ah, a cini in pia hi mah taleh, ei i kihon kei leh pen suahtakna om tuan lo. Ei kipia a, ei sungah Kha Siangtho hong om tak ciangin ah, tua Kha Siangtho zia bangin ah, baita, launa le zumnate hong bei pah ci ai ve maw? Kha Siangtho hong om tak ciangin ah, maizumna mah, kei lam leng uaten hong nuihsan kha ta maw cih dante pawl om nawn lo ai ve tua biakpiakna ah. Tua tak ciang tua sen i neih khit tak ciangin ah, tuni in ah, eite biakpiakna nuamsa in ah, Kha Siangtho nasepna lianpi a nei thei dingte Pasian in ei sungah tua kha nopsakna takpi. Tun tua naupang note, a neute pen bel amau a hi cih, a ua cih teng nuam a sa zong hi kha thei ding e. A iang, tua in ah, a kha uh manman in, manman in ah, ni khat ni tak ciang a, tua a kipiakna uh in manman in, Pasian in tua sia le pha thei tel le, Pasian a dingin ah, a kipiakna lungtang taktak, lungsim taktak a neih tak ciang, tua in ah, a lungnuamsak in ah, ama hong kisotsak ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah, Pasian sungah i suah thak theih nadingin ah, a luina khat peuhpeuh i khel thak theih nadingin ah, bang kitangsam hiam cih leh kipiakkhiat a, sepkhiat a, zatkhiat a, hun piakkhiat a, nasepna pen tuni in ah khangnote a dingin ah a deuh diak in ah, i thahat lai, hun i ngeih lai, inn lam bang ci leng pen bel, i khangno hun sung in ah, hun Pasian a ding sang in ah, a pualam khawng a vak thap maimai khawng hun tampi kizang zaw hi. A iang tuni in ah hih takah i ngaihsut tak ciang in ah, Pasian a dingin ah sem ding, Pasian a dingin ah, khangno pawlpi a dingin ah, Khazih le pawlpi a dingin ah sem ding ci-a geelna ahih nak leh, nu le paten zong hong khaktan lo kha ding ahi ve. Tua pen bang hang, hong deihsakna, hong a Pasian sungah nuntakna ding deih taka a deihna uh hangin ah, bangbang hileh hong phal ci ni, bangbang hileh hong phal. A iang en lampi i zuih takpi le i zuih takpi loh pen ei tungah om leuleu hi. Tua ahih manin ah tua pen, i gennopna, kha i nasepna, khangno hun sungah nopsakna i cih in, hun sawt lo khat in ah hong bei pak ding a, hun sawt lo khat in ah, hong bei tak ciangin ah, i nupi khit tak ciang, i papi khit tak ciangin ah om nawn lo ding cihna hi loin, i suahtakna le i nopsak dan bang kibang nawn lo limlim. Khangno i hihna sunga, Pasian min phatna ahi zongin ah, i sep khat peuhpeuh i suahtakna le, a hun khen khit tak ciang i suahtakna pen kibang lo limlim. Tua hi tak ciangin ah, hun i neih sungin ah nuamtaka Pasian i phat theih ding, biakpiakna nuamtaka i zuih theih ding zong nakpi takin thupi ka sa a. Tua tak ciangin ah, hong gen phial ning in ah, gen phial gawp ning in ah, mihing pen vang thupi mahmah hi ve. Leitung ci le sa in ah vang nei i cih zong thupi mahmah in ah, tua pen i zat siam theih nading ah biakpiakna tawh kituak in ah vang i neih theih ding pen, biakpiakna ah hanciam takin i nuntak leh tua in thuman lampi ah hong kai in ah, tua in vang hong phungvuh den hi cih pen i phawk ding ah ka deih hi. Numei hi ta leng, pasal hi ta leng, nungak hi ta leng, i nuntakna sungah i picin khit tak ciang zong a kisam hi e. A yang a tuni deuh diak a ding ah, khangnote a ding ah, tuni in ah i khangno lai mah in ah Pasian min phat in ah hi lehang, zuau kigen ngam lo, tatsiatna kipelh den, hoih lohna khuazing kipelh den. Tua in ah i vang Pasian hong piak bek tham lo in ah, mi mahmah in vang hong pia ahih manin ah i nuntakna pen kikhangkhai den hi. Mi hong simmawh theih ding hi peuhmah lo tua pen. Mi hong etneu theih ding hi peuhmah lo hi. Bangmah i theih loh hangin ah, bangmah i siamna a kicinna a om loh hangin ah, tua vang khat i kepcing mahmah ding pen tuni in ah, Pasian min tawh ahi zongin ah, a ci le sa mahmah tawh zong tua pen i kep mahmah kul hi. Den in ah Sos Peter zong kigen in ah, mukpau kampau a kipan in ah hihna khat peuhpeuh pen mi nuihsan maimai ding kiom lo ding hi. Amen. Mi ciamnuih bawl ding maimai in ah na sem lo ding hi hang. Upna hi leh zong upna kician mah. Thu um in ah baptaina a ngahte zong Jesu Khrist min tawh na kibaptai khit ciang, na kibaptai tak ciangin ah, kei tanga hong si Jesu, kei mawhna tanga hong si Jesu hi. Na tel sinsen kei leh kibaptai nai ken. Kei ngaihsutna maw? Na tel sinsen kei leh kibaptai nai ken. A yang tel lopi in kibaptai in ah a kik ciang ka tel kei ci-in ah kibaptai nawn ken. Lai Siangtho sungah kibaptai in cih sawl kikkikna om lo hi, khatvei bek hi. Jesu Khrist min tawh kibaptaina in gupna ngahna hi ci. Nih veivei, thum veivei kibaptai cih om lo hi. Jesu Khrist min tawh na kibaptai khit nak leh na tel sinsen na mun panin ah kibaptai inla, tua thu na up mahmahna panin ah kibaptai inla, tua khit nungsang in ah, na mawhna nei in, mawh kisik kik in, na lungsim khat kisuang in, bang ahih leh thungetna tawh kisiansuah thei tua pen. Topa ka, tua tua ci, tua tua ci hi ci-in ah thungetna tawh kisuan. A yang, tua pen ka sim kei ci-in ah Jesu min tawh kibaptai kik ken. Zang ngei lo hi ken tua pen. Hong baptai sia zong en lo hi. A yang min hong dong leh kua baptai ci, tua siapa hong baptai. Gen hi. Ya, hi tu laitaka siapa minthang mahmah i tak cianga, zong gup ngah tel mahmah ka i tak cianga cia, tua sia thakpa i baptai ut manin ah Jesu Khrist min tawh nih vei kibaptai ken. Jesu min tawh kibaptaina thanghuaisak maimai. Pawl, a um lote a ding ah thanghuai maimai. Kei sanna hi maw? I pawlpi zong tua bangin sangkim leh a hoih ding hi. Pawlpi khat i hihna mun in ah, i thumuhna mun panin ah, Kha Siangtho nasepna, Kha Siangtho i hong piak hi kei peuhmah leh, hih bangte khong en pilna siamna tawh a kimu zo lah hi lo, a kimu thei lah hi lo. Pasian in tel theihna hong guan in Jesu a kipatna le a tawpna hi cih zong pen, a Jesu mahmah pen ei lungsim sungah Pasian a Kha Siangtho mahmah in hong telsak tak cianga, aw Jesu a kipatna le a tawpna, vantung le leitung a piangsakpa Topa Jesu hi cih pen tuni a kimu thei, kisang ngam hi mawk ahi ve. I pilna tawh kingah hi lo, doctor laisinna tawh kingah hi lo, teina cimna tawh kingah hi lo. Pasian Kha Siangtho hong piak ahih manin ah tua hong kipia i tel sinsente pen thangzat lo ding, zang kawikawi lo ding. Mi kiangah zong i gen siam kei leh, gen milmul lo ding. Tua haicin a Pa Pau Kham Cin Pau a cih a gen dan in ah, a Jesu min tawh kibaptaina le Pa Ta Kha Siangtho tawh kibaptaina phisian dia khatvei kidong in ah, tel nawn lo i tak cianga, Jesu zong a tungah kipat in ah hoihtak gen cian pah nimnum le hoih di ven ci e maw. Tua bang dana i tel kei leh, ken ka tel zo kei, a yang kei a dinah ka tel hi ci lel ding. Mi kiangah gen cian pah nimnum le cih khong gen lo ding. Tua khangthak ten maw, a beisa khong a bel te nupi papi i muh dan dana kigen hi na. Ka cihnopna tuni-in ah i khangno hun sungah Pasian min phatna i zatnate ah zong tel sinsen takin ah i nu le pa hi to ta ciah nu le pa a nung zuizui a thumang lua khat dana zuizui dan khawng peuh a biakpiakna zang lo ding ah tuni-in ah khangnote kong hanthawn nuam hi. Ei mahmah in, ei mahmah in i nek kei leh thu i theih khit tak ciang, i kibaptai khit tak ciang, kibaptaina bel ma bel ken gen ngam lo. A yang i kibaptai khit tak ciang, Jesu Pasian a i tel mahmah khit tak ciang, hoih tak lenkip ding, um takpi ding, muang ngam takpi ding, zong bia takpi ding. Kha hi mawk ahih manin ah kha pen bia takpi ding. Kha i cih pen kimu thei lo e. Kha kimu thei lo. A yang a kimu thei bang kek in ah ci sawltak Paul in a gen bangin ah, a kimu thei bang kek in ah um takpi ding, ngam takpi ding. Tua pen upna, sawltakte upna sungah tua mite i up ngam theih loh, mite tel theih loh pen en i ngah khak tua deihtak lenkip ding a ci hi. Mipi lakah, ahih kei leh a leitung mi zaupi lakah doctrine lianpipi le nasepna lianpipi, Pasian adingin ah nasepna lianpipi tampi tak om e. A yang tuni-in ah tuate in nasep hoih tampi tak om. A yang tuate in tuni-in ah ei nuntakna pen hong hamphatna hi het lo-in ah, ei nuntakna hamphatna hong pia ding pen tua i biak, ei le Pasian kizopna sunga i biak cihtakna a mu bang kek in ah ci-in ah a gen mah bangin ah, ei le Pasian kikala i telna, i muhna tungtawna um takpi, bia takpi a i omna hangin ah tuni-in ah nang le kei Pasian in thupha hong pia hi hi. Tua ahih manin ah i nuntakna pen i upna tawh kizui in ah nungakte, tangvalte, na nungak sung na pasal neih ma, ahih kei leh na pasal neih adingin ah, tangvalte na zi neih adingin ah, na nuntakna sungah Topa makaihna khat len gige in ah hi lecin, a sia zong na thei ding a, a pha zong na thei ding a, nang adingin ah a hoih zong na thei ding a, nang na theih kei leh zong na kim le pam ah a hoih tampi tak hong gen tuah om lel ding hi, lungkham huai lo hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah khatvei tak ciangin ah mi dangdang te nuntakna ki-eng thei in ah, kingaihsun kha thei in ah, tuni-in ah nang innkuan, nang na pawlpi nuntakna deihtakin ah na sep theih zah in sem lecin, tua in ah na nuntakna hong lungdamsak ding a, na nuntakna sungah tha hong pia tawntung ding pen na pawlpi zong ahi hi. Na upna, na letna tungtawn in ah Pasian in nang tungah cihtakna hong pia ding hi. Nambat khatna, nang pen Pasian lo a dang na a cianpi advice hong pia ding pen Pasian lo pen na nu le na pa bek om hi. Hong it leitungah Pasian lo na nu le na pa kanah hong it dang om lo ding hi. Tuate in khutnuai-ah na khantoh theih nak leh, na khantoh khiat theih nak leh, Tua in ah na ma tampi tak Pasian in tua dungzui a na thupha ding hong khangkhan to, hong pia toto, hong pia toto ding hi. Tua in ah i khangno lai-a i nasep, i nuntakna, i khang hong paizia ah tua in na tampi tak hong tawsawn den hi. Tua lo in ah, nidang in ah ko bel ko hun lai in ah gam neu ci in ah, mi khempeuh i muh theih loh dingin om leng i gam neu mahmah hi. Mi khempeuh i thu awlmawh in ah pheng om gawp leng i gam neu mahmah hi. I tatna ding om lo hi. Ahi hang mi khempeuh it thei, mi khempeuh ngai thei, mi khempeuh tawh kikhawl thei in ah i om theihna dingin ah biakinn sung panin ah Pasian min phatna ah nuamsa in om lehang, tuni ah eite kigengen kul lo in ah kha sungah i bual khit tak ciangin ah tua Kha Siangtho in mi khempeuh it theihna hong guan in ah lungsim a ninte hong heikhiatsak in ah a pha vive tua Kha Siangtho in hong guan hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah tuate den in ah, i gengen takin ah ki-ukna sung khawng, kimakaihna sung khawngah thu zui nuam lo a, i nuntakna i zat leh tua in i nuntakna nuam ngei lo. Mi hong uk ei sanga u zaw, tun unau nih le thum pha hi ve. Na u penpen i thu na zuih kei le maw, senpi lo. Zui diamdiam ding, hih in a cih nak le hih ding. Aman a sia, nang a dinah, ei a dinah a sia hong gelsak ngei lo. Hih ding. Tua i hun sung bangin ah gentehna in a hih nuam lo bang hi leng, de an nek kuan khawngin ah tua bang dan om le maw, i an nek nuam nawn vet lo. Ahi hang thu kimang dingin ah i zawh tak ciangin ah an ne khawm leng nuam mahmah hi. A tua dana example kong piak theih dan khat a kang gen in maw. Tua hi tak ciang mi khempeuh tawh lungsim, min ei le ei pen lungsim sia kingaihsun lo de. Gen sia thang in keng mudah di vua cici lo de. Maw, mi khat in tua in kei hong thusim lo di hi vaw. Tua in kei hong pampai hi vaw cici lo ding. Nang ngaihsutna khat peuhpeuh pen dena i cih dan a positive vive in a ngaihsun ding. A hoih vive in ngaihsun ding. Tun, kei bang tha kong piak nop mahmah bang hiam cih leh sangkahte. Tun na kum zilzil ua high school hong man ding, college hong man ding, na hih khat peuhpeuh uh pen, a ham tata ci ziau ni a tel nop dinah a u tata hong ki-en en ding ahi ve. A u tata a gitna mel kei leh a nuai lamate a gitna di hamsa mahmah. Tua hi tak ciangah a u tata pen bel, innkuan sung khawng ah zong u bel, unau khawng kitawng leh a u pen i betgawpna pen nang a u cia, a nau a kigum phot zaw ahi ve. A nau a khelh hang a u pen nang, tua ci hi teh cia a u lam pen a kikhawsawk masa zaw ahi ve. Tua hi tak ciangah i nuntakna hi sinsensak ding, kiciansak mahmah ding. Nasep khat peuhpeuh ah kiciansak mahmah ding. Lawp takin ah innkuan sung ahi zongin ah, pawlpi sung, biakpiakna ahi zongin ah, lawp takin ah na sem ding. Idea tun khangno hun sung mah idea tampi tak, i thoh kul, i neih kul, i zong i neih laitak hi mawk ahi ve. Khangno i hun sung pen idea tampi tak i neih hun. Den in ah, bang ci ta, i fan zon nading, idea tua bang dan, tua bang dan ci. Fan zon nading idea pen, tampi tak om. I sep theih ding a mun zui-a i sep theih ding tampi tak om. I sep theih loh, hi hoih inteh i cih hang zong a hoih khin pah lo tampi tak om. Tua hi tak ciangin ah, khangno hun sungah i nasep ding. Tuni ah biakpiakna cia hih pulpit sunga, hun i zat sese ahi kei zongin ah, thu hoih khat tawh kimakaihna khat peuhpeuh hi leh mun khata khawlkhawm a, nuamtaka nih le thum pawlpi mi kikholh zong a hoih mahmah hi. Tua in ah tun, tua teng gen to ta ahih manin ah, sikan ahi sam lo hangin ah, khangno peuhmah pen, biakinn zekai cih bang om lo ding, tutna zong, laihlaih cih zong om lo ding, i tutna mun khat, a lemtang khat hoihtak en gige ding. Tua tak cianga, bang ahi a, a deuh diakinah praise and worship tak cianah khangno peuhmah, khangno kici peuhmah pen nidang ciang zong hanciam ding, a mai-ah kipan hang ei i cih phek lian leh a mai-ah pai ding. A mai-ah pai ding, leh nuamtakinah hun zat sawm ding. Tua tak cianginah high school zo bek zong hi kei inah, themcik khat pau tawh kisai khat gen leuleu ni ei. Pau nam tawh kisai pen, tu laitakinah ka siam het loh hang ken pau nam nga zang thei. Pau nam nga zang thei. A yang, ken kei a hong kisial hi zaw lo inah ka gen nop pen bang hiam cih leh, pau na pau pen, tua i Zo pau, i pau ngiat pen deihtaka nuamtaka pau theih sawm ding. Hoihtaka pau theih sawm ding. Tua tak ciang sang i kah khit tak ciang themkhat i tan hong sang, i sang, i tan khawng hong tam zaw deuh leh, thugen khat leh bang khat zong kisin kul maw? Pau ngam, pau theih zong kisam. Hangsan ding zong kisam. Hi duaiduai lo ding. Sang kah a tan sangte bang pen, tun college kah khinte bang pen bel, hi niknuk peuhmah hun kimakaih ngei lo ding. Pau sensen ding, ei pau i siam kei leh hanciam mahmah ding. Tua tak ciang, tua ei pau, Mangpau, tun Mangpau en leucin, ei khawng Kawlgam khawnga ka laisai lungmang tavai liang kei khat a i sin kei pen, hih tengah i zat gawp hang bawl phatphat kul hi ven. Gen gen kul hi ven. No a pen deihtak suaksak sinsen ding. Yes a le yes hi pah. No a le no. Hoihtaka gen setset ding. Tun, Mang service zong nei lo hiam ante. Mang service khawngah teci khawng pang ding. Mangpau hi ven. Tua no, a Zopau sang na ngap zawk hun uh om dih ven. Dingto ding, teci pang ding. Kei tua hinah, ka kum tua zah hin, lai ka sin in haksa ka sa in, ka tua ci, kam cidam mahmah lel dih e. Hanciam dih e tua pen. Hi duaiduai lo ding. Bangci a, i aw khawng suaksak sensen ding. Suaksak kitelsak sinsen ding. Mangpau tektek, ei pau tektek zong tua a kam cidam deuh om hi ve hang. Tua dan a hanciam tek ding. Mangpau tektek zong mi a kai bualbual khawng om a, a zul kaih khawng om a, a yang simple mahmah, deihtaka a siang sitset a pau thei om hi ve. Tua hi tak ciang note pen tua hunah kizang mahmah ding na hihna uh hanginah, tuninah Mangpau, Mang service ahi leh zong, zum lo ding, a tan a pi theithei. Kammal pronunciation a hoih theithei a, hoihtak lak sawm ding. Tun khat veivei kiteng leng i Mangpau kingai leng pen i khuakaih Mangpau tam mahmah dih ve. Tua dih pen a tuam khat. A Mangte gamah Mang bah i pau theih mahmah inah hoihtakinah pau sinsen thei dinginah, hanciam mahmah ding hiang cih pen khangnote kong thapiak nop mahmah hi. Ei pau a la nuamtaka pau sensen ding, kisin ding. Tun tua hi a khangto dingte kisin ding, mi om loh kal khawng zong pau khawng kisin ding. Ka pau khelh loh nadinah cinah kisin ding. Thu khawng bang i nget leh thu zong ngen ding, kisin ding, mi om loh kala kisin ding. Amen piak hun ding khawng hoihtaka piaksak theih sawm ding. India gamah, Champhai paina lamto ah van gik pawpipi a khatvei Zangkong ah ka tun tak ciang Kawlpau a deihtaka thugen dih ci-a, sermon gam sungah hong ziahziah lel kei ve. Gen ziahziah. Lawp lua, Kawlpau. Ei tua man kei deuh ve ci kei le kei kici inah. Tua bang dana ei le ei kisin ding maw. Tua di khantohna hong pia hi ve. Ei le ei pau ngam ding. Mi lakah, mi mai-ah, pulpit mai-ah, mite makai ka hihna ah, mite adin thugen ka hihna ah, mipi adin ka genna ah, innkuan adin ka genna ah, khuasung khat adin ka genna ah, i genna dante hoihtak khil diudeu a i zuih theih leh tua in i khantohna lianpi tak hong pia hi. I khangno hun lai inah, tua a pau thei phamel lo, zong lian khin, picing khin inah, a pau thei phamel lo khawng pen makai ah kitento nuam ngei lo hi ei. A pau sensen, a hi sensen, a citak sensen, a hi sensen pian, a hehgawp cih bang hi sam lo maw. Deihtaka thuman hoihtaka na a len sinsente pen makai in zong kideih inah, mailam a din zong pattah huai mahmah. Khangno ah tua i khen khit nak leh tua hun khit tak cianah, ama i sen level ah tua pen hong ki-update to inah tua pen mi muanhuaipi khat hong kisuak hi. Tua pen khangno a kipan inah, kipan tah to lehang tua pen thulian mahmah khat hi. Gentehna inah ei ah om pah i ve. Tun iah Mawinu pa bang ci ni ei. Mawinu pa bang pen khangno hun sungah, ama hun sungah Pasian thupha pia inah, muang mahmah i tak ciangah khangno sungah makai hun khat sung semin tun hong pai toto ding inah pawlpi sungah amah pen hong papi tektek ding. Aina, hong papi tektek ding in hong ham tektek ding inah, a yang ama nasepna di a hun zuizui a, ama din munmunah hong picing toto ding inah, kum bangzah ciang hiam aw khat ama sep loh theih loh inah pawlpi upa khawng ngah ding ahi ve. Ka gennopna tua dan maw. I cihtakna le i sepna tungtawna i khangno lai pana i kipat tohtona hanga i hi inah. A yang i khangno a la kizang ngei mel lo. Papi khit tak ciang kizang ngei mel lo. A yang a kikhel mahmah a, hong citak mahmah a, hong kikhel nuam a, a i sinsen khawng pen kithei lele. Pawlpi a dih leh, Khazih a dih leh, pawlpi a dih inah, i gam a dih inah, kithei lel hi. Tua ahih manin ka gennop inah, i thaksuah theih nading inah, mi picing i hih theih nading inah, kha sungah i bualna bek tham lo inah, i taksa mahmah tawh zong i hek dan, i sep dan, i bawl dan khat peuhpeuh pen a hi sinsen thei a, i hanciam tawntung ding, tuni inah ka lungsim sungah ka gennop pawlkhat den inah, short speech in zong tampi tak gen ka cih mah bang inah, tua dan tawh kituak inah, mailamah i sep ding, i bawl dingte Topan hong hilh inah, citaktak inah makai inah, citaktak inah nungzui inah, citaktak inah semkhawm bawlkhawm ding hi hang. Tua sung pan inah kha sungah bual inah, Kha Siangtho nasepna sungah ki-itna le sepkhop nopna le matut zawhna tampi tak hong om ding hi. Topa in ah i pawlpi thupha hong pia mahmah in ah, a kum a kum in ah, i dinmunte Topa in thupha hong pia semsem, hong khangtosak semsem ding, mi tampi hong phasak semsem ding, i sepdan i bawldan khatte khangto semsem ding, a sawt lo khat in ah biakinnpi zong nei to ding, a tua zil mahmah in zong Topa in thupha tampi tak hong musak lai ding hi. Lawphuai mahmah i nuntakna thasan tek ni cih Jesu min tawh kihanthawn hi hang. Topa in thupha hong pia ta hen. Kha le, i vekpi in ah ding to pah ni in ah, hun tawpna ding ahih leh, ken thungetna hong nei ning maw. Halleluiah, Topa ka Pasian, ka nuntaknate uh Topa nangman, ka lunggulhnate uh Topa kipulak khia in ah, na kammal sungah Topa suahthak theihna ding, nangmah tawh kinai theihna ding, nangmah kha na hihna zia, kha sung bualkhopna hangin ah na tampi tak a lemtanna ziate Topa tuni in ah ko teng kihanthawn tha kipia in ah Topa ka omnate sung uah biakpiaknate, Topa praise and worship te, a kipante, cipangte, aw hun tomnote, makaihnate Topa nangman nuamtakin ah na hoihnate nong khangtosak semsem a, na kicinnate nong musak semsem a, tuni adingin ah Topa hih bangin ah hun nuamtak mai nong zawhsak manin na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Topa, mailamah zong na tate Khazih le pawlpi adinah nasem semsem le a kipia zo semsem ka nuntaknate hong suaksak ngiat ta in ci-in lungdam thu ko-in na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Amen.